Buenos días o buenas tardes, depende de cuando ustedes nos vean. Les damos la bienvenida al Ateneo de Jerez. La pandemia que estamos sufriendo ha imposibilitado la celebración de nuestro habitual encuentro de Ateneos de Andalucía que llevamos a cabo cada año. Hemos visto claro que, a pesar de la imposibilidad de un encuentro físico, podemos hacer uso de los medios telemáticos para estar unidos, compartiendo cultura, la música, la voz, el cine y tantas actividades que durante estos meses nos han acompañado en la lejanía. Vendrán tiempos mejores y volveremos a celebrar nuestros encuentros anuales, no cabe duda. Pero ahora nos toca cuidar y cuidarnos con toda la responsabilidad a la que esta situación nos obliga. Mientras tanto, el Ateneo de Jerez se incorpora a la iniciativa de la Federación de Ateneos de Andalucía, Encuentros de Ateneos en el Aire, con un recital poético que realizará el dueto jerezano Verso Transverso. Verso Transverso es un dueto que de manera asidua colabora con nuestro Ateneo en actividades poéticas y musicales. Está formado por el actor Salvador Valle y el guitarrista Juan Bautista Pino. Verso Transverso es un proyecto artístico en el que se combinan poemas y textos literarios con elementos teatrales y ambiente musical de guitarra. Hoy han querido estar aquí desde el Ateneo de Jerez para contribuir a esta iniciativa tan hermosa de Encuentros de Ateneos en el Aire. Ellos nos van a deleitar con un recital haciendo un recorrido musical desde autores del Renacimiento hasta nuestros días. Desde el Ateneo de Jerez, deseamos que sea de su agrado. Gracias. Llegó con tres heridas: la del amor, la de la muerte, la de la vida. Con tres heridas viene: la de la vida, la del amor, la de la muerte. Con tres heridas yo. La vida, la de la muerte, la del amor. Nadie mejor que Miguel Hernández para empezar este recital. Rafael Alberti.
Usted ha sabido que Rafael Alberti quiso ser pintor hasta que poeta. De hecho, nos legó cuadros que hoy son un gran valor. Durante sus estancias en Madrid, antes y durante la Guerra Civil, durante los terribles bombardeos de la aviación franquista sobre el corazón de España, Rafael recorría los pasillos del Museo del Prado con linternas y a veces con velas y contemplaba, quizás de una manera obsesiva, los trípticos del Jardín de las Delicias y del Juicio Final del Bosco, y muy especialmente la parte que describe el pecado y su condena en los tormentos del infierno, algo que tenía muy obsesionado a Hieronymus Fanatic. El Bosco, Rafael Alberti. Pasamos de lo profano a lo divino.
Teresa de Cepeda y Ahumada, la mística de la poesía mística. Su poema, Vivo sin vivir en mí, Santa Teresa de Jesús. Que el vino es a veces escala de ensueños,
abril en la noche y el vino del sueño cantaba con su salvo. También una copla de blanco misterio, la copla más suave, más dulce, más ávida, que evoca las claras estrellas de Arabia y aromas de un moro jardín de Andaluz. Silencio. En la noche, la paz de la luna alumbra la blanca ventana. Silencio, es el musgo que brota y la hiedra que lenta descarga la tapia de piedra, el llanto que vierte, la luna de abril. Ay, tus ojos me recuerdan las noches de verano, negras noches sin luna, orilla del mar salado. Un chispear de estrellas del cielo negro y claro. Tu fondo me recuerda las noches de verano y tus morenas carnes, los tiros requemados, el suspirar de fuego de los maduros campos. Tu sol me recuerda las noches de verano, de tu morena gracia, de tu soñar inano, de tu sentir de sombra. Llenar mi vaso, me emborracho en el bosque de cielo negro y bajo para cantar contigo, orilla del mar salado, una canción que lee feliz en los labios de tu mirada de estómago. Quiero llenar mi vaso, tus ojos me recuerdan la noche de verano. ¡Ay! Otro andaluz, grande entre los grandes, premio Nobel de literatura, natural de Mujer, Huelva, Juan Ramón Jiménez. Juan Ramón, sentado en ese rincón florido y encalado de su huerto de Mujer, contempla el mar en la distancia y compara el ir y el devenir de sus pensamientos con el movimiento pasado de las olas. Esta es la soledad del mar, Juan Ramón Jiménez. Me entiendes todo, mar, y sin embargo, ¿qué es esta? ¿Qué solo? ¿Qué leo siempre de ti? Abierto en mil heridas, cada instante, cual mi frente, tu sol amado como mi pensamiento, y viene, va, y viene, besándose, apartándose en un eterno. Y desconocerme. Eres tú y no lo sabes. Tu corazón late y no lo siente. Qué plenitud de soledad, mar solo. La muerte ansío, hastiado de ver que en este mundo las personas de mérito como mendigos viven. Cualquier don nadie viste con ropajes de lujo, sin pudor se repudia
la lealtad más firme. El oropel se encumbra los más altos cargos, la inocencia más pura se vende y prostituye. Los valores más firmes, vilmente deshonrados, el poder maniatado por leyes que lo obstruyen. El arte amordazado por gobernantes déspotas, la idiotez investida de sabio, censurando el talento. La honradez mal llamada simpleza y el bien del mal cautivo al servicio de su amo. Hastiado, yo quisiera morir, huir de todo, pero eso supondría dejar sola a mi amada. William Shakespeare, El príncipe de las palabras, soneto 66. Fernando Quiñones, natural de Chiclana la Frontera, vividor de Cádiz, gran amante del flamenco. Esta es su oda al cante, Fernando Quiñones. Cuando el cante desata su manada poniente y entreabre la guitarra su incurable grieta, pasa un viento interior que nos descubre el mundo y la espantable gloria de estar vivo. El cante no se entiende, se vive como un árbol arraigado en la piedra y pujando hacia el cielo, como el rumor del agua en la resaca y el oscuro clamoreo de la vida y la muerte. Crece un cante en la noche y entonces todo cae, todo vuelve al origen de la tierra. Regresamos al seno de la sangre y llegamos a llanura inerte y a vivo escondido. El cante se desata del pueblo como una dura constelación martillada. Es tiniebla y luz reunida, es un río incesante. Su tuna, la pobreza, se forma en la guitarra. Está llena de cosas lindas, cosas con nombre y cosas que no pueden decirse. Peces, pupila, cabellera, musgo, silencio, llama, soledad y sale. Yo sé que los exhaustos arrojos del verano, con un lento jinete y un vibrar de libélula, vagan por la guitarra sedienta y encendida. Cuando las temporeras arañan la ventana, ven, se guía y trae de tu cuerpo tu enorme y oscura alcoba oficial, tu campana mortal y tu apretado uño, el cuyo dentro late con mi señor, sin ojo y sin lengua. Abrío, más corrales, dehesa en la noche, puentes amanecidas, caracolas dormidas en las casas, rincones de cuchillos temblando. Hablar, decirlo todo, dilo todo, sorear el mundo. Llevarme al mar y abrirme las velas de la tarde. Siempre igual la pena, vestida de alegría, para que nunca sepa que el tiempo es una mano, sin memoria y sin cuenta, y sin padre ni madre. Caña, cerrar, por distancia de destino,
perno abierta en los desfiladeros, torrente del amor, el pico pedregal, mundo sin nadie, ecos del viento y de la ara. Venid, que yo toque como animales vivos, estampando en la cara vuestro ácido perfume, llenadme como un cántaro de alma de sueño y fiebre. No mováis a más nunca de mi tamaño de hombre. Yo no sé qué tiene un cante como un tiro recibió en el pecho de parte de la vida. No sé si es soportable tanta súbita luz, si tanta y tan quema verdad puede cantarse. Manuel Soto, mítico sin verlo, caracol, pastor de los largos, rebaño de la pena, Aurelio, Rafael, Fernanda, Antonio, Mairena, Juan, Joaquín, Ortega, Parga, oh, tenores terribles, Caruso de la sombra, atormentada garganta de la playa y la vida. Su grito sangriento quiebra la madrugada como una curva, la taberna fría. Llegado el dolor, nuestro alimento de la atroz alegría con la que respiramos, tú también desemboca. Canta, tú también regresa allí donde ya estaba, al último silencio. Este poema lo escribió Federico García Lorca poco antes de abandonar la ciudad de Nueva York. Esa ciudad que tanto le conmovió, que tanto le impresionó, para ir al calor familiar de Europa. El pequeño igual bien es, el poema es una hermosa y al mismo tiempo melancólica y desgarrada declaración de amor. Este es el pequeño valdinés, el poema, poeta en Nueva York, Federico García Lorca. En Viena hay 10 muchachas, un hombro donde solloza la muerte y un bosque de palomas disecadas. Hay un fragmento de la mañana en el Museo de las Carchas. Hay un salón con 1000 ventanas. Ay, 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 ay. Toma este vals con la boca cerrada. Este vals de sí, de muerte, de coñac, que moja su cola en el mar. Te quiero, te quiero, te quiero, con la butaca del libro muerto, por el melancólico pasillo, en el oscuro desván del lirio, en nuestra cama de la luna, y en la danza que sueña la tortuga. ¡Ay! ¡Ay, ay, ay, ay! Toma este vals de quebrado. Donde juega tu boca y los ecos. Hay una muerte para piano que pinta de azul a los muchachos. Hay mendigos por los tejados. Hay frescas guirnaldas de llanto. Ay, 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 ay. Toma este vals que se muere en mi brazo. Porque te quiero, te quiero, te quiero por mí. En el desván donde juegan los niños, soñando viejas luces de Hungría, con los rumores de la tarde libre, viendo ovejas y lirios de nieve, por el silencio oscuro de tu frente. ¡Ay! ¡Ay, ay, ay, ay! Toma este vals, te
bailaré contigo con un disfraz que tenga cabeza de ardilla. Mira, mira qué orillas tengo de jacintos. Dejaré mi boca entre tus piernas, mi alma en fotografías y azucenas, y en las sombras oscuras de contar. Quiero, amor mío, dejar. Violín y sepulcro, las cintas del vals. Carlos el Mundo de Brie, gran poeta de Cádiz. En este poema, Carlos el Mundo nos sugiere que el amor y el olor y el amor son la misma cosa. Olor de amor, Carlos el Mundo de hoy. Hueles de una manera diferente. Amar es una forma de aroma. El cuerpo impone su presencia de aroma que subleva esa selva, ese bosque que somos. No llega el contacto, llegan flores raras, desechas, invisibles, certidumbre de ti en medio de la noche. Un salvaje rosal es color, una paloma es, y su vuelo recorre hasta mi el aire, una profunda cabellera esparcida en el polvo de mi memoria. Tu enredado aroma entre mis dedos, algo que esconde, hasta mí llegas cada día acecha, olor enmarañado de azucenas y adobes. Transmines existencia, te declaras realidad amorosa que responde en busca, llamada que su contestación en mí recoge. Rastro exhalado, huella reconocible, evanescente torre de olorosa verdad, humano aroma de mujer junto a otro. Amar es una forma de olor. Llegas fragante, llego, nos acoge la onda que huele a vida enamorada, a claveles que en dos bocas se rompen. Federico García Lorca nos describe una horda violenta que irrumpe a sangre y fuego en una ciudad de gitanos cuando estos celebran la Navidad, el jolgorio y la alegría de la zambomba de la noche buena. Este es el romance de la Guardia Civil Española, romancero gitano, Federico García Lorca. Los caballos negros son, las herraduras son negras, sobre las capas reluces manchas de tinta y de cera. Tienen, por eso no lloran, de plomo las calaveras, con el alma de Chirón vienen por la carretera, jorobado y nocturno, por donde anima no ordena, silencio.
una vaga armonía de victoria inconcreta. Oh ciudad de lo gitano, de la esquina bandera, la luna y la calabaza con la guinda en conserva. Oh ciudad de lo gitano, ¿quién te vio y no te recuerda? Ciudad de gloria fuiste con las torres de canela. Cuando llegaba la noche, noche que no se acera, los gitanos en su fragua forjaban sol y flecha. Un caballo malherido llamaba a todas las puertas, gallos de vidrio cantaban por el de la frontera. El viento vuelve de nuevo, la esquina de la sorpresa, en la noche de la noche, noche, qué noche no será. La Virgen y San José perdieron su castañuela y buscan a los gitanos para ver si la encuentran. La Virgen viene vestida con un traje de alcaldesa de papel de chocolate con los collares de lente. San José vuelve los brazos bajo una capa de seda. Detrás va Pedro Tomé con tres sultanas de Pérsida. La media luna soñaba un éxtasis de cigüeña. Estandartes y faroles invaden la azotea. Los espejos follosos, bailarinas sin cadena, agua y sombra, sombra y agua, por Jeré de la frontera. Oh ciudad de los gitanos, en la esquina bandera, apaga tu verde luz. Que viene la Benemérita. Oh ciudad de los gitanos, ¿quién te vio y no te recuerda? Dejadla lejos del mar, sin pena para su creche. Avanzan de dos en fondo a la ciudad de la fiesta. Un rumor de siempre viva invade las cartucheras. Avanzan de dos en fondo, doble nocturno de tela. Miedo se levantó una vitrina del pueblo. La ciudad, libre de miedo, multiplicaba su puerta. 40 guardias civiles entre la sala de ella, los relojes se pararon. Y el coñado de la botella se disfrazó de noviembre para no infundir sospecha. Un buen las gitanas viejas con los caballos dormidos y las hojas de moneda con las calles empinadas suben y las capas cimientas teando otras fugaces remolinos de tijera. En el portal de Belén los gitanos se congregan. San José, chino de lira, amortaja a una doncella. Terco fusiles agudos por toda la noche suena. La Virgen cura a los niños con sandía de estrellas, pero la guardia civil avanza sembrando veras donde joven desnuda la imaginación se quema. Fosa la rocambó y me senté en su puerta con sus dos pechos cortados puestos en una bandeja, y otras muchachas corrían perseguidas por sus trenzas en un aire donde estallan rosas de pólvora negra. Cuando todos los tejados eran surcos en la tierra, el alba meció sus sombras en largo perfil de piedra. Oh ciudad de los gitanos, la guardia civil se aleja por un túnel.
de silencio mientras las llamas te cercan. Oh ciudad de los gitanos, ¿quién te vio? No te recuerda que te busquen en mi frente juego de luna y arena. Mi
ignorante, que un día fuiste pelota de mi trinquete, de mi botoneo y de mi cinta ohete. Palomeque fue mayor bendición que un poeta, ídolo de tu cuidado y de tu libertad, grete. Un músico que tremola la pluma de un martinete, muy educado y el obrero me veré. Llamarán al desafío los renglones de un billete y cuando yo disponga de él, que lo vea y que lo acepte. Y entonces, vistas el cuello sobre un jaco, un coselete, que yo le retorceré un pescuezo como tuerce tu roquete. Y lo uno por la aceituna del santo monte Olivete. Mas quisiera, le responde Violante, una lanza en un mollete, que tu bravata es carrasco, humo de fino y clarete. Quiero bien hacer volar, si tú no te quieres mal, anda y vete, que arena viene pisando el velo, par de guillete. Disparo de un morterete, respondió Carrasco el bravo, cuando hablar se me compete. Llegó entonces Jimenillo y torciendo el de florete, guarneció Ripardo con el plato remete, haciendo una guitarra la negra siena en apriete. Música sembró en los cascos y en el campo y la vete. Mostróle la herradura el semillano inete, al tiempo que el enzano le asentaba un puñete. Disfrutó de ellos Violante, mas tuvo lees por juguete, guardándole al vencedor con un abrazo, un rosquete.